Tipra Women Federation के पांचवें स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में आज बदसेवद पूर्वा मुहुरीपुर भुरातली विधानसभा क्षेत्र के कालाछेरा क्षेत्र में भव्य आयोजन किया गया। इस अवसर पर बड़ी संख्या में महिलाओं और संगठन के सदस्यों ने भाग लिया। कार्यक्रम के दौरान महिलाओं ने संगठन की एकता, सामाजिक जागरूकता तथा महिला सशक्तिकरण के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को दोहराया। पारंपरिक संस्कृति और सामुदायिक मूल्यों को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से विभिन्न गतिविधियों का आयोजन भी किया गया। वक्ताओं ने कहा कि TWF पिछले 5 वर्षों से महिलाओं के अधिकारों, शिक्षा, सामाजिक विकास और जनजातीय संस्कृति के संरक्षण के लिए लगातार कार्य कर रहा है। उन्होंने संगठन को जमीनी स्तर पर और अधिक मजबूत बनाने का आह्वान किया। कार्यक्रम में उपस्थित महिलाओं ने संगठन की सफलता पर खुशी व्यक्त करते हुए आने वाले समय में समाज के विकास और महिलाओं की भागीदारी को बढ़ाने का संकल्प लिया। TWF के पांचवें स्थापना दिवस का ये आयोजन संगठन की एकता, संस्कृति और महिला शक्ति का एक प्रेरणादायक उदाहरण बनकर सामने आया। Hambai, puila o ang bubagrano, ang ha bubagrano ang khulumma yapharo. Tai chini TWF rokno bo jotono khulumma yapharo, chini MD sir no bo chwng khulumma yapharo. Chini tai aro district president chini Mohisharan sir no bo chwng hambai yapharo. Tai chini sir Arup Deb sir no bo hambai yaphaio. Tai ani buphayung sa Rajesh bo oro sopai diya, bo chini koktwma thunai, chini gam hamya chwngno samani bagwi belai belai hambai marogo. Chini Maharajani sengkrak wngwi, Maharajani sengkrak chwkrokno bo ang belai hambai ma yapharo iro phaimani bai. Tini tamani hwnlai, chini tini Tripura Foundation Day hwnjago chwng, bwrwi mani sung, bwrwi rokni sungchamani din. O din no chwng tini onek tongthokma chathokma, onek party rok khlai thajak, tini Bidhan Sabha nini je kunu party pha wngthok, mane tamo hwn, BJP party pha wngthok, CPM party pha wngthok, kunu chini bwrwi rokno respond rwjakya. Kintu Nari Sumiti hinwi sajago, Nari Sumiti hinwi sajak phabo chini Foundation Day ro chwng khlaijakya, chini ha bubagra chwngno banner yaphai rwha. 2021 ni chini proti bosor June 6 tarikh o chwng palijago. Bini bagwi belai belai hambai chini Maharaja no bo. Bini bagwi chwng sago chini TWF rok chwng teibo karak khlai tongnai. Chini rajani sengkrak wngwi, rajani sengkrak chwk wngwi chwng karak khlai tongmani hinwi chwng babejak, wansokjak. Kehabo bakha baikya chini Tripura dro chwng Tipra Mothano chwng sob somoi chwng yaphangni sini bosok jora chwng karak khlai tinai thana hinwi chwng bwkhao wansokjak. Chini bumarok wngwi pharan onek tongo, teibo chini 2028 ni bagwi chwng pharan karak khlai tongo. Chini kunu aro lasithai kwrwi, kirithai kwrwi, chwng joto hamjagwi chini tongthokmani din no chwng palimani bagwi, bwrwirok sungchamani din, achaimani din, kunu dino chwng akhlaiwi o tongthokmani no chwng manya. Teibo chwng samne bosoro chwng arobo palijaknai. Tei ebaro jodi chini sir tokhon bachamani bagwi, chini election ni bagwi, phinda ektu rang short ni bagwi chwng isuk khalai madiya. Bini bai tobo chini sir no chwng belai hambai maro. Chini sir chwngno bwkha kothok bai hamjagwi chwngno respond rwmani bai chini bwrwi rokno respond rwmani bono belai hambai maro. Chini teibo tongo iro chini sengkrak rok, rajani sengkrak wngnai, bongno bo ang hambai rwo. Bini bagwi chwng agami dino bo chwng abar chwng success khlaiwi chwng kotor khlainai. Bini bagwi chwng iro ang mathagwi korokno iro plai rwkha. Hambai joto.